Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах уруок. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Хаҕын олохтоохторо Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыылара 1941-45 сылларга. Күндү оҕолор! Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх дьиҥ патриот буоларга, кинини таптыырга, сыаналыырга, киэн туттарга үөрэниэхтээхпит. Дойдубут биир сүҥкэн историятын билиэхтээхпит. Сэрии иннинэ бэс ыйын 1941 сыл. Бүлүү улууһун Хаҕын нэһилиэгэ. Бэс ыйын кэрэ күннэрэ сэрии буоларын сэрэппэтэхтэрэ. Кыһыҥҥы сааскы үлэ үмүрүйэн турар кэмнэрэ. Саха норуота бэс ыйын 22 күнүгэр ыытыллар самаан сайыны көрсөр бырааһынньыгар бэлэмнэнэр. Бэс ыйын 22 күнүгэр сарсыарда түөрт чааска фашистскай Германия биһиги дойдубутугар сэрэппэккэ сэрииннэн саба түһэр. Дьон-сэргэ билбэтэх саамай улахан, саамай урусхаллаах, саамай элбэх сиэртибэлээх сэрии саҕаламмыта. Сэрии бастакы күннэриттэн Кыһыл Армия үгүс дьонун сүтэрэр, байыаннай техникатын урусхаллатар. Ийэ сир көмүскэлигэр норуот бүттүүн туруммута. Сэриигэ уон аҕыстан 55 сааска тиийэ дьон ыҥырыллыбыта. Саха сириттэн 62 343 киһи, Бүлүү улууһуттан 1988 киһи, Хаҕын нэһилиэгиттэн 57 киһи. Сэриигэ ыал аайыттан уолаттара барбыттара. Олор истэриттэн бииргэ төрөөбүттэр Михаил Нифонт Ивановтар, Алексей Иван Николаевтар, Афанасий Дмитрий Афанасьевтар уонна түөрт бырааттыы Семеновтар. Семеновтар оҕолоруттан улахан уол Семен эрэ ыал этэ, түөрт оҕолооҕо. Атыттара, кэргэнэ, оҕолоро суохтара. Бу түөрт уолтан үһэ сэрии толоонугар геройдуу охтор. Илья Смоленскайга, Семен Ленинград оборонатыгар, Кирилл Украинаҕа. Геройдар ааттарын үйэтитээри сквер тэриллибитэ, нэһилиэккэ сыл көтө улуустааҕы кросс күрэҕэ ыытыллар. Биһиги биир дойдулаахтарбыт Аҕа дойду Улуу сэриитин бары фронугар киирсибиттэрэ. Ленинград оборонатыгар, Игмен күөлгэ, Сталинград кыргыһыытыгар, Курскай дугааҕа, Украинаны, Белоруссияны, Прибалтиканы, Польшаны, Чехословакияны, Румынияны, Венгрияны, Германияны босхолооһуҥҥа, Японияны үлтүрүтүүгэ. Ильмень күөл үгүс саха сытар ытык сирэ. 1943 сыл олунньу 22-23 күннэригэр Старай Русса Новгород сиригэр өстөөх группировкатын үлтүрүтүүгэ Саха сириттэн кэлбит 597 байыас бүүр күн иһигэр Ильмень күөлгэ өлбүтэ. Бу кыргыһыыга Алексеев Нестер Федотович, Еремеев Тарас Иванович кыттыбыттара. Нестер Федотович бэлиэтээбититтэн быһа тардан бэлиэтиибит. Үс күн үөрэммиппит кэннэ командир бу киэһэ Ильмень күөлгэ киирэҕит диэн бирикээстээбитэ. Күөлбүтүгэр халыҥ хаары кэһэн сарсыарданан тиийбиппит. Ол баран иһэн аара сэриилэһэ-сэриилэһэ барбыппыт. Күөл кытыытыгар сарсыарданан тиийэн минометтарбытын туруорбуппут. Ол күн онно сэриилэспиппит. Ол киэһэ күөлү уҥуор туораатыбыт, сырдыкка күөл уҥуор үс дьиэлээх сиргэ кэллибит. Өстөөхтөр өлүктэрэ элбэх этэ. Нөҥүө күн күнү быһа сэриилэстибит. Минометтуу сырыттахпытына аттыбытыгар биир мас баара булча эрбээбит маһа. Ол анныгар саллааттар окуопа хастан сэриилэһэллэр. Мин киэһэ минометтаан бүтэн баран онно тиийбитим. Онно ойон истэхпинэ Тарас «Ханна бардыҥ? Киэҥ буолбат дуо?» Булдьа чып-чыыбыргас этэ. Маска самыыр түһэрин курдук этэ. Чэ ол кэннэ уонча мүнүүтэ буолаат, хаалбыт дьоммор чопчу снаряд кэлэн түспүтэ. Тарас ситиннэ өлбүтэ. Сарсыарда сырдаабытын кэннэ көрбүтүм, үс киһи өлүгэ уонна икки миномет хампархайа сытара. Онон Тарас биһикки бииргэ сылдьан бүппүппүт. Суруктар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыргыһыы хонуутуттан сурук олус күүстээх докумуон буолар. Буорах сыттаах суруктарга сэрии тыына, окуопа ыарахан олоҕо, дьиэ кэргэнигэр ахтылҕана, саллаат чараас сүрэҕэ, кини нарын иэйиитэ, кыайыыга эрэлэ көстөр. Биһиги нэһилиэкпит байыастарын суруктара үгүстэрэ сүтэн-оһон хаалбыттар. Сэрии саҕана колхоз председателэ аатырбыт булчут Спиридон Афанасьевич Муустара уола Семенов Петр Иванович суругуттан Олус саныыр, таптыыр дьонум, ийэм, аҕам, Федора, Мария, Анна. Аан бастаан мин тыыннааҕым аатыттан бэрт кыра тыллаах суругу тутан баран, субу тиийэн илэ бэйэм илии тутуһан турар тэҥэ үөрүүлээх-көтүүлээх доруобата тутан кээһиҥ. Мин бакаа тыыннаахпын, доруобуйам чааһа бэрт үчүгэй. Дьэ, эһиги тыыннааххыт дуо? Тыыннаах буоллаххытына доруобуйаҕыт хайдаҕый? Суруйарга сонун новость суох. Балаһыанньаны бэйэҕит билэргит курдук. Кыһыл Аармыйа кыайбытын курдук кыайа турар. Дьэ, эһиги миигин өлөн-сүтэн хаалыа диэн санааҕытын наай диэн түһэримэҥ. Мин өстөөҕү кытта охсуһан хааммын тоҕон, хас да төгүл араанньыс буоллум. Өстөөх пулята оскуолката өлөрө илик, бакаа. Онон тулуспут киһи тулуһан, орпут киһи ордон, хайдах эмит тыыннаах ордон дойдубар эргийэн тиийиэм. Эһиги онуоха диэри туох даҕаны буолбакка, үчүгэй баҕайытык, дьоллоохтук-соргулаахтык олоруҥ. Здоровьеҕыт үчүгэй буоллун. Мин манна кэлэн баран үс төгүл араанньыс буоллум. Төрдүспүн кыратык араанньыс буоллум. Баас эрэ курдук. Билигин фроҥҥа баарбын, Белоруссияҕа. Дьэ эһиги онно баар кыра эдэр оҕолорго уонна онно ким тыыннаах дьоммор тыыннааҕым аатынан сылаас дорообону ыытабын. Семен Спиридонович хорсунун иһин Слава үс степеннээх орденнаах. Саас 1945 сыл Латвия Ауссы куоратыгар госпитальга сытан бааһырыттан өлбүтэ. Ыам ыйын тохсус күнэ, Кыайыы күнэ. Аҕа дойду Улуу сэриитэ түөрт сыл, 45 ый, 18 күн устата барбыт. Түөрт сыл сор-муҥ, дууһа бааһа, түөрт сыл ахтылҕан, аччыктааһын, өлүү-сүтүү, түөрт сыл кыһыл байыас Берлиҥҥэ хаампыта. Ол түмүгэ фашистскай Германияны хотуу, төрөөбүт дойдуну, аан дойдуну фашистартан босхолооһун. Кыайыы туһугар төлөбүр олус ыар этэ. Советскай Союз сүтүгэ уопсайа 27 миллион киһи, онтон Кыһыл Армия сүтүгэ 12 миллион киһи, Саха сирин сүтүгэ 168 тыһыынча 600 киһи, 62 тыһыынча 343 сэриигэ ыҥырыллыбытыттан төннүбэтэхтэр 32 тыһыынча 191 киһи. Бүлүүттэн 1998 киһиттэн 1829 өлбүт. Хаҕын нэһилиэгиттэн 57 киһиттэн 25-э кыргыһыы хонуутугар охтубут. 1945 сыл бэс ыйа. Бүлүү улууһун Хаҕын нэһилиэгэ. Төрөөбүт дойдуга төннүү. Кыайыы ыһыаҕа. Улуу Кыайыы ситиһиллибитэ номнуо 75 сыла туолла. Сэрии кыттыылаахтарыттан аҕыйах бэтэрээн дьон хаалбытыттан Хаҕын олохтооҕо Яков Петрович Григорьев буолар. Кини 18 сааһын туолаатын 1943 сыл сэриигэ ыҥырыллан барыаҕыттан кавалерийскай дивизияҕа, онтон Японияны үлтүрүтүүгэ кыргыспыта. Сэрии кэнниттэн 1950 сыллаахха диэри билиэннэйдэри харабыллааһыҥҥа сулууспалаабыта. Сэрии кэнниттэн үйэтин тухары норуот хаһаайыстыбатын сайыннарыыга элбэх сыратын биэрбитэ. Яков Петрович кэргэнинээн учуутал идэлээх Прокопьева Христина Тимофеевналыын дойдутугар Хаҕыҥҥа этэҥҥэ олорор. Элбэх оҕо, сиэн, тапталлаах аҕата, эһээтэ. Быйыл баар-суох ытык кырдьаҕаспыт Яков Петрович 95 сааһын туолла. Биһиги кининнэн киэн туттабыт. Кыргыһыы хонуутугар охтубут, тыыннаах эргиллибит, хорсун буойуттарбыт тыыл олохтоохторун өйөбүлүнэн төрөөбүт дойдуларын, Европаны, аан дойдуну быыһаабыттарын, эйэлээх олоҕу ситиспиттэрин биһиги хаһан да умнубат ытык иэстээхпит. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр олохторун толук уурбут, Кыайыыны ситиспит Хаҕын нэһилиэгин байыастарын сүһүөхпүтүгэр туран кэриэстиэҕиҥ. Байыаннай операцияҕа уһулуччу көрдөрүүтүн ситиһиитин иһин, утары үтүөлэрин иһин бойобуой наҕарааданан бэлиэтэнэллэрэ. Хаҕын нэһилиэгиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр наҕараадаламмыт дьону сырдатыа. Сэриигэ кыттыбыттар биһиэхэ геройдар, хас биирдии киһи сыратын, хапсыытын муосталаан тутан кыайыы ситиһилиннэҕэ.